Hello, good morning, hnub tshiab os. Hnub no ces rov qab mus kho lub tsev ntsuab no dua lawm. Qhov no los kuj tuaj tuaj cua thiab tsis muaj hnub tsis muaj duab tshav ntuj kiag li na. Lub caij no ces tsis muaj nplooj li os, tooj li tooj. Ces hnub no rov qab tuaj ua txuas rau qhov no dua. No mas daim muab kho laiv kiag yog. Wb yuav muab ib co ntoo ntsais mus rau sab nraud yuav coj mus txiav os, es thiaj li coj los tua hauv sab phab ntsa tid na. Vim tias sab phab ntsa ntawd nws muaj qhov luv qhov ntev lawm ces yuav tau muab txiav thiaj li haum lawm os. No ces kuv tab tom muab cov insulation los yog hais tias cov ntawv ci ci ntawd txiav ib qho tawm txiav kom nws tus tus nrog cov ntoo na. Yog yus tsis muab txiav tus tus li ntawd ces lub sij hawm thaum tua ntoo tas rau los nws tsis zoo nkauj os. Hnub no muaj muaj cua kawg li os, kuv tawm los nqus cua sab nraum no tso na. Teb chaws no es nyob tau kho siab tas mas li. Ib pliag ntshis xwb ces twb tav su lawm thiab os. Hnub no ces kuv yuav los ua phav thais rau peb noj na. Es kuv yuav muab cov taum paj los yog tias cov thauv fus, peb lus Meskas hu thauv fus no, ces teb chaws no peb mus yuav taum paj Meskas zoo li no kuj qab mos kawg thiab. Tiam sis kuv yuav coj los muab hlais kom nws nqus dej tso na, es ib pliag coj mus kib rau phav thais thiaj li qab thawm thawm cov sauce na. Ces kuv thiaj li yuav muab hlais tej daim me me kom nyias nyias ces mam coj mus tso rau ntawm lub tais uas nej pom ntawd na. Mam coj mus tso li no ces kuv yuav muab cov paper towel los yog tias napkin na yom, tso rau hauv qab es kom nqus dej zoo zoo. Tag ntawd ces kuv kuj los ntxuav tej nyiag txuj lem txuj lom tej nyuag zaub txhwb dos no thiab os. Ib pliag yuav muab coj mus tso rau phav thais los yog hais tias Thaib hu tias phav thais, tiam sis mas peb Hmoob ces yog fawm kib xwb na. Tam sim no ces kuv los muab cov niag thauv fus no hlais tej daim kom me me os, es yuav npaj coj mus kib lawm nawb. Ho hais txog ntawm zaub txhwb dos no ces kuv yuav muab hlais tej daim kom loj tsawv li no. Yog hais tias lub sij hawm noj qhob piaj fawm no ces kuv kuj tsis hlais loj loj no thiab, tab sis mas coj mus tso fawm kib ces kuv yuav hlais loj zog li no. Ho txuas ntxiv no ces kuv yuav hlais cov hauv siab qaib os, yuav muab kib xyaw fawm kib kom qab qab rau peb noj hnub no. Qhov peb tuaj nyob teb chaws no peb av twv mas, vim hais tias peb ua zaub mas peb kib lub es yias loj loj xwb os. Tam sim no ces kuv tab tom muab cov nqaij tauv lauj kaub no saj me ntsis me ntsis thiab hais tias nws puas tau muaj na yom. Ces kuv yuav mus npaj kib phav thais lawm ntag na. Ua ntej tshaj plaws ces kuv tso roj tso, ces kuv mam taws qhov cub vim tias lub qhov cub yam ceev ces yog kuv taws ua ntej mam tso roj ces tsam kuv ua tsis ncaiv lub yias ho kub hnyiab os. Thaum lub yias thiab cov roj ntawd kub kub lawm ces kuv yuav npaj muab qe tsoo rau na, tab sis xyov kuv pheej tseem ua tsi, kuv tsoo qe rau. Tsoo qe rau ces kuv yuav muab kib xyaw phav thais thiab no na. Hnub no tsis muaj leej twg thaij rau kuv ces kuv thaij kuv tus kheej li no na. Es peb mus saib ua ke os. Kuv yuav kib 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 kom txog thaum cov qe zoo no lawm ces kuv mam li muab cov nqaij qaib hauv siab qaib ntawd tso rau os. Muab hauv siab qaib daus kom tag nrho li qhov puas tab kuv lais lais ntawd rau thiab. Kuv yuav kib qhov me me cov hnyuv rau na kom muaj qhov qab roj. Thaum kib cov nqaij tej ntawd pib siav lawm ces mam li muab cov xeeb phav thais no rau. Cov xeeb fawm phav thais no mas nws tej txoj loj tshaj cov fawm pov kas tis peb noj, thiab nws tej txoj nws muaj nyuaj nyuaj na yom, ces kuv muab cov kua xoj phav thais dub dub no tso rau os, ces maj mam muab lawv hau li no na, kom cov kua cov xeeb phav thais no muaj muaj ces mam li yog siav os. Thaum saib li no mas zoo nkaus nws twb muaj muaj lawm tab sis mas yus muab kov ces ntsaws tawv tawv. Ces kuj tau kiag lawm, kuv tais phav thais hnub no kib kiag tau ib tais loj loj no na. Ntxim qab tiag tiag li os thiab qab tshaj li os. Es hnub no peb pluas mov tshais thiab pluas mov su ces yog npaum no na. Tom qab uas wb noj su tag ces yuav rov qab tuaj ua toj qhov tag kis no. Es yuav muab cov ntoo no txiav kom thiaj los dhos lawm qhov no na. Maj mam muab ib daim txiav mam li tua rau mam li dhos rau li xwb tiag cov phooj ywg. Siv sij hawm ua no ib hnub ib hnub xwb tab sis mas cas sab kawg thiab hos. Vim tias taug kev ib hnub ib hnub thiab yeej sawv no ib hnub tsaus ntuj ntais li na yom. Cas twb ua zoo li tsis tau pes tsawg yam hauj lwm li, twb tsaus ntuj lawm. Rov qab tsaus ntuj lawm na, tiam sis wb yuav muab kheev ua kom tag sab no rau hmo no na. Ces qhov no wb tseem txiav daim ntoo coj mus rho rau lub qhov rai os. Tshuav qhov me me saum no thiab ntawm lub qhov rai ces wb thiaj li maj mam siab ntev ua kom tag na. Tam sim no ces twb ua yuav tag lawm tiag tiag os, tiam sis sab nraud mas twb tsaus tsaus ntuj heev los. Wb tsis xav kom tag kis mam tuaj rov qab pib qhov hauj lwm qub no ces thiaj li maj mam muab kom tiav os. Thaum tseem nyob tim teb chaws Nplog mas lawv hais tias poj niam Hmoob Meskas keej keej, poj niam Hmoob Meskas keej txhua yam. Tiam sis kuv kuj xav tsis txog tias yus tuaj ua ib tug poj niam Hmoob Meskas lawm yuav tau paub ua tej no thiab os cov me phooj ywg. Tiam sis mas teb chaws no ces nyias khwv khwv nyias na, yus tus txiv los nws muaj muaj nws hauj lwm niaj hnub mus na, ces yog yus yog tus tseem nyob tsev ces yuav tau maj mam xyaum tej no es txawj ua tej no thiab os. Vim tias yog tos ib leeg xwb ces tej hauj lwm no yuav tsis tiav li na. Es nyob teb chaws no ces poj niam thiab txiv neej los yeej ua tib co hauj lwm xwb na. Tsis muaj kev cai hais tias, o, qhov no poj niam li hauj lwm xwb txiv neej tsis kov, qhov no txiv neej li hauj lwm xwb poj niam tsis kov no li na. Yog yam twg yus ua tau ces yus yeej maj mam ua os. Wb siv sij hawm ua ob hnub nkaus thiaj li tiav ob sab no na. Vim hais tias cov ntoo no ces tej daim nws tsis haum ces wb yeej maj mam txiav kom nws sib sib dhos thiaj zoo nkauj li no na. Ces hnub no tej zaum yuav mus so li no lawm xwb os, twb tsaus tsaus ntuj lawm thiab os. Mam li sib ntsib dua rau hnub tshiab daim clip tshiab nawb, bye bye.